Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, ene onorálla aziya kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré aiccí. Endilla bekosúr Rohingya koum ARSA-t goillé, RSO-t goillé, military-t goillé hoiyaré Mog bagiye dóri baade ziyólot raikké dé ítararé hon hon hálot ókkol gorédde. Yar baade endilla ARSA-t goillé, RSO-t goillé, Nobi Sina gurufot goillé, ikká ikká goillé hoi baade hodún manúic neeliyór gunda boni giyói diya. Ítara ki ki hálot ókkol gorédde Rohingya koumor uore. Yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu 400-or uore Rohingya ókkolóre dóijje dé, inor babote aró oinno kessú hóbora hóbori. Mongdur mazé military council-or torfóttu hawai hamla goríbolla toiyari gorór hoódde inor babote óite. Aziya tarík óilde 5 tarík November 2025, aziya din óilde buidbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, yián óilde bái enol. Onorá hoi faro yiántu, Mongdu Busidongoré Mog bagi ókkole kontrol goijjé hoi baade, Mog bagi ókkolóttu naháredde endilla Rohingya koum zetará niki Mog bagir tale tale fal no de endilla hoilé hoi fariba. Endilla házar házar Rohingya koumoré Mog bagi ókkole nahák hotór mazé dóriyoré ar kessúre misá bahana di ARSA-t goillós, RSO-t goillós, yáto military-t goillós, yáto añárar hotá tui, folana hátiyar dóri iyáre lagai dór hoi dóri dóriyoré beca beci Rohingya koumoré Busidongor ziyólor mazé raikké dé asé. Buijjó niya? Te háir ére Busidongor ziyólor mazé ziín niki Rohingya koum asé dé asé, ítarar uore Mog bagi ókkole beca beci zai zulum endilla, insaniyotor hélaf endilla zulum ókkol gorér hoódde endilla zana giyé. Ziín niki Rohingya koumoré nahák hotór mazé dóriyoré Mog bagi ókkole loi giyé goi dé asé. Íinor mazé kessú Rohingya koumoré Mog bagiye bola zore military, mani Mog bagir hátiyar dóribolla bóliyoré, mani dhal hísabe estemal goríbolla bóli golai dé asé. Yar baade ar kessú Mog bagir fúañti miliyóre dhoilla bodhoilla gorédde asé, dóri loi zaileyó. Yar baade ar kessúre Busidongor ziyólor mazé endilla mani fosai fosai raikké hoódde endilla asé. Te endilla zana giyé dé motafe ziín niki Rohingya ókkolóre Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi dé asé Busidongor ziyólor mazé. Ítarar ziín niki fucák wagaira asé dé asé, íin geçottú hári loi féla. Te sirif ek zura hol loiyóre ítararé mani ziyólor ziín niki ítarar sel ókkol asé dé asé, íinor mazé loi zaiyóre raké. Lekin éçe beca beci manúic ókkolóre loi giyé dóri dóriyoré nahák hotór mazé zaga óile dé cóñço, beca beci haitta haçi goríyoré táfore ar ítararé éçe hána fina ziín niki de dé asé, íin furafuri no de, ar ítarattú haitta haçi goríyoré, ar ziín niki toilet wagaira asé dé asé, íino mani ki no fosara usara manúic beci, toilet hom. Yar baade aró ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu bóle endilla ek dinor mazé sirif ekbar ítararé hána de, ziín hána de dé asé, íino háza de endilla hána no, onorá Mog bagi Mog terrorist ókkolor hálot hondilla hoi faro hondilla. Te yar baade ar ítara ziín niki zaga táke dé asé, íino beca beci fosara de, yíanolla bóliyoré ítarattú endilla gar mazé, endilla samor mazé dhoilla bodhoilla fosara, mani biyaram ókkolor, yar baade dhairiya biyaram, yar baade hogorani, aró dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ítarattú ór, éçe ziyólor mazé ar ítara honó kisimor elaic no fare hoiyóre zana de dehá zar. Ar kessú manúic ókkole éçe dhoilla bodhoilla biyaram loi duk faite faite ek mota sida mori zar goi diyó asé ziyólor mazé. Yar baade aró zana giyé dé motafe ítararé hát tat waniyan honó kessú dúito no de. Te éçe endilla mani 15 dinor mazé sirif ekbar gaa dúito de hoódde zana giyé. Ziín gaa dúito de dé asé, íino kessú túra thaimolla bóliyoré ítararé de de. Buzí faijjó niya? Te endilla ítara gaa dúi baade ítarattú honó hoor bodolibolla bóliyoré honó hot suon nái. Ítara ziín niki ek zura hol loiyóre góllil dé asé, íinoré edduror mazé íin loi dúi baade endilla edduror mazé musuri biza fura ítara gar mazé gaa dé féla ódde hoor íin edduror biza fura. Te yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu ítararé wapes ódde ítara ziyólor mazé loi zagói. Te háir éçe ítara endilla biza fura hoor suor dhoilla bodhoilla aró fosara mosara táke dé yíanolla bóli beca beci biyaram ókkolor ar kessú maincóre éçe biri diyóre hora diyóre raké dé. Te éçe ziínoré thait fit gorí de dé, ek mota ítarar samor sam tam ziín niki asé dé asé, íin deri deri foijjonto endilla gorí mani bañdí rakónor zoriya kessú maincóttu endilla foñsi zar goi dé endilla uddúa asé en hoór. Te yar baade ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara, ítarar ziyólor ziín niki sel ókkol asé, ítarar kamara kamara ókkol asé dé asé, íinor mazé endilla ze honó thaimor mazé góli baade ítararé dhoilla bodhoilla mairfit ókkol goró hoódde endilla zana giyé, matá sai, kuallan sai sai, yar baade, muk sai sai, baade endilla dhoilla bodhoilla loçi ókkol loiyóre ítararé mare, uñre, endilla mani ítara raitor thaimor mazé, ze thaimor mazé ítara gúm zaibar thaim óde asé, thaim íinor mazé Mog bagittú góli góli fottí gónna gónna ítararé zulum goré, ar gúm zaito no diyóre endilla buwa goráiyore, tiya goráiyore, dhoilla bodhoilla goríyore ítararé. Yar baade ar kessú manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré hoódde zana giyé. Éçe bútore aró kessú manúic ókkol biyaram loiyóre duk fadduwa, endilla manúic ókkol ziín niki asé de asé. Mog bái ókkolor torfóttu ziín niki tarare ham tam goríbolla hoó de asé, uwá yián ham horos goríbolla. Ín zodi gorí no fare de no de hoilé Mog bái ókkolor torfóttu ítarare durar mazé wacca tirecca raké. Yar baade aró mairfit goré en hoó de yó zana giyé. Busidongor ziyólor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé. Ziín niki already ziyólor mazé zindigi guzaijjíl de asé, ziyólor mazé rakkíl de asé, endilla manúic neeli aiccé de maincór torfóttu hoiyé de uwá. Toi yar baade éçe kessú manúic biyaram óiye de hoó de hoilé, kessú mesal dóro gaa mazé ocúk óiye ehóno thaimor mazé. Toi endilla dhaktor maktor gólé de thaimor mazé añáttu gaa ocúk óiye en hoiyóre zodi sek goré, sek gorí gaa mazé biyaram no fa de hoilé, misá hotá hoiyóre mairfit goré hoó de zana giyé. Yar baade ar kessú maincóttu zodi endilla biyaram luwat fa de hoilé yó, sirif uggúa paracetamol de, te paracetamol di baade duñrai de, yáni tuáñra kela ókkololla buliyóre endilla eçe honó dabai nai, ocúd nai, en hoiyóre ítarare ódode, mani beci hóraf hóraf hotá ókkol híyanot hísafe koum forók gorí, zat forók gorí, endilla goríyóre hotábattá ókkol hoó de endilla zana giyé. Yar baade ar manúic ókkol endilla dhoilla bodhoilla biyaram ókkole duk fonor zoriya beci beci mori zagói. Te mori zagói de ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare raitor thaimor mazé oinno maincé andáror mazé honókiye no deké fán, ítarare mani fit uñth goríyóre neriyóre mani uñth gorí, mugóre mikká diyóre eri Rohingya ókkolore neçai baade, ziín niki mora lac tac mori zagói de asé uwá, ítarare andáror mazé nelaiyóre azai fele en hoó de yó zana giyé. Toi yar baade Busidongor ziyólor mazé 1500 hañsá hañsé Rohingya ókkol asé. Toi yar baade íinoré nak hotor mazé honó hosúri sóra endilla dóri dóri Mog bagi ókkole dóri dóri loi giyé goi de uwá. Éçe hoto cót hodún mori giyé goi de yó asé. Háir zeén ók, éçe 1500 hañsá hañsé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarar uore januar dhoilla Mog bagi ókkole sóluk goré hoó de foittí din endilla zana giyé. Toi onoráre aijjattú mac 2 mac age ekkán hotá hoilam de, hóbor zanailam de asé, Busidongor mamala Mog bagi ókkole endilla Rohingya koumoré dóri loi zai baade éçe zulum ókkol goijjé de, éçe kessú maincór keñsa nok hári felaiyé, ar kessú maincór dari ári felaiyé, mus ári felaiyé, baade gorom gorom faní ókkol endilla gaar mazé ítarar dháille de asé. Yar baade endilla kessú manúic ókkolore baijjai baade ítarar nola tola añçu tañçu báñgi felaiyóre, honóggua maincór zodi girá lori giyé goi théngor maitte maitte, yáto nola báñgi giyé goi de hoó de hoilé, ek din dui din baade hondilla bic óibo. Endilla bicór uore abar Mog bagi ókkole zuta loi loiyóre uijje de endilla beci beci Rohingya ókkol asé. Ar Mog bagi ókkolor zulum bordac gorí no fari baade endilla hodún manúic ókkol endilla Busidongor endilla aró zaga bazar, Mongdur zaga bazar ziyólor mazé manúic ókkol, mani Mog bagi ókkolor garator mazé mori giyé goi de beci beci asé. Te hás gorí ore bái, enol Rohingya koumor ocántir hóbor fúnor de, bekkúne fúnor, lekin action loiya honikka nai. Rohingya koumottú ehón sirif Allah asé, honó lidar, honó activist-or uzu acá gorí boi tái no faribá. Fura duniyar musolman mamalek decór torfóttu Rohingya koumor activist lidar namor maincóre power diye de manúic hoi faro. Ítara addu aziya nizam mari boi roiye, thaime thaime statement nelai nelai ere Rohingya koumore hosuri de de yián de asé de, buijjó niya? Te etolla buli ore Rohingya koumore basabolla buli Rohingya koum, buijjó né, hon tará hoi faro, tuáñrattú kucíc gora foribó de. Te yar baade endilla arekkán Mongdur hóbor, yiántu soledde November macór 1 tarikor din endilla militarir hawai hamla gore de jet plane tinnán hañsé hañsé fura Mongdur mazé uri uri ore sai sai ore giyé goi hoó de endilla zana giyé. Endilla abar goto hailiya yó November macór 4 tarikor din, yáni Mongolbar eriya, diyan hañsé hañsé jet plane hawai hamla gore de zin plane asé uwá, Y-12. Iín ódode Mongdur mazé aiyóre, fura Mongdur mazé fak di diyóre, uri uri ore, saiyóre giyé goi hoó de endilla zana giyé. Te etolla buli ore zin niki decór mazé táke de bacinda ókkol asé de asé, Arkanor mazé, Mongdur mazé, ítara beca beci dhorot ar hófor mazé asé hoó de yiáno zana giyé. Kiyólla hoó de hoilé, yiántu TNLA ar de MNDAA ye military council loiyóre zehón surrender ói giyé goi, te ehón military council or torfóttu yar age zin niki MNDAA ar de TNLA re maitto de zin niki ítarar maroiya party asé, military council or torfóttu ítara zehón fatol óiye, ítarar torfóttu ya Mog bagi ókkolor uore sirif HOP mazé onora dekór foittí din duwa tin dóri video ókkol neler. Uottú endilla thiki thiki ore drone ókkol loiyóre hamla gore de bodda bodda. Te endilla óito fare muúmikkattú endilla Mongdur mazé endilla military council or torfóttu endilla hawai hamla ókkol Mog bagi ókkolor addar mazé gorit fare. Te Mog bagi ókkolore hamla gorodde hoilé endilla beci beci awam pablik ókkolor nuksan óibo en hoiyóre manúic ókkol beci beci dhorot hófot asé en hoiyóre zanai de, en e motabe zanai giyé. Te yar bade bái en endilla kessú Rohingya koumor bútore manúic ókkol Rohingya koumor azadilla hókolla right olla uiththé en hoiyóre declare gora age. Yar bade nizor koumore basar hotá bad do, nizor koumore zulum ókkol gore. Te Rohingya koumor bútore endilla furana 40 bosór guzori giyé de endilla bura foijja party asé, zibáye zulum goré. Endilla ARA Nobi Hussein group hoiyóre zibá niki party asé, te asé íbar mazé góli loi Zubaijja boliya. Zubaijja hoiyóre ítare already ARA Nobi Hussein group ottú nelai diyé hoódde endilla zana giyé kissú maincé hoódde motabe. Te ARA Nobi Hussein group ot gólile Zubaijja hoódde zibá asé, Zubaijjar party ókkole Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé ehón beca beci zulum gorér hoódde Rohingya koumore endilla zana giyé. Endilla hoitó sádde no hoilé goto sátta mazé yó endilla Zubaijja hoódde ítar group e endilla duwá maiyafua mazíyore beca beci marfit gorí baade ítarare cúna candi hári loiyóre giyé goi. Endilla ódode abar goto haliya zibá niki guzori giyé de din asé, íbar mazé yó endilla Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé ek góror ek family r endilla tinnwá sairgwá fañswá bái aindór adde mare beca beci marfit goijjé hoódde endilla zana giyé, zinor babot uggwá video neli aiccé de asé, zinor mazé mattú óite fuaindóttu óite beca beci gattú rokto ókkol bái bái zadde endilla zana giyé. Te háir bái enol, zin niki maroiya zalem ókkol asé de asé, ítara 12, 13, 14 zon asé endilla, Zubaijja group hoódde ítara miliyóre ítarare maijjé hoódde yíano zana giyé. Yar baade añí kissú tahakikat gorí luwat faiyí de motabe, ziyán niki Zubaijja group asé de asé yá, Rohingya refugee camp ziyán niki Kutupalong hoódde asé yíanor mazé, Zubaijjar party ókkole zin niki WY asé de asé, inor beca beci bebecá goré ítara. Endilla maincór góror mazé zaiyóre lukai raké goi diyó asé, ar maincór góror mazé endilla in há goi diyó asé ítara. Te zin niki maijjé hoódde asé yá, tinnwá sairgwá bái aindóre fañswá Rohingya ókkolore, Zubaijjar party ókkole ítarare maribar tin sair fañs din age, ítara zin niki fiça háiye de asé yá, ítarar bútore zibá niki uggwá bor bái hoódde asé, e bor bái íbar góror mazé ítara gólibolla buli óre kucíc goijjíl. Te lekin íbaye gólto no de, Zubaijjar party ókkolore ítarar góror mazé yaba taba háibolla gólibolla sail óibo de eriya, buzí faijjó niya? Te yar baade zehón gólto no de, tarfor din bái íbare Zubaijjar party ókkole maijjé hoódde zana giyé. Yar baade aró din ódode ekkán duanor mazé ítarare maijjé hoódde zana giyé. Endilla abar goto haliya eriya, mani maijjé de rait íbar mazé, ére zibá niki uggwá bor bái hoiyóre asé, ítarar bor bái asé, Muhammad Arfat Falla bái íbar nam. Toi íbare beca beci marfit goijjé hoódde zana giyé Zubaijjar party ókkole mari baade. Endilla zibá niki endilla uggwá bor kalar fil, zibá niki noka fil ne ki hoódde asé yá, íbar mazé mariyóre fálai rakíl bái íbare. Toi yar baade íbar family member ókkole gura gura bái aindá de maye zani fari baade, bisar, Zubaijja hoódde ítare bisar dibolla buli óre zaibolla kucíc goijjé, ódode Zubaijjar kissú manúic ókkole ki goijjé, hoódde rasta íba bái no, uba bái zo, en hoiyóre endilla uggwá rasta bái dahái bole. Endilla ítara 10-15 zon mili baade ítara mare óite, fuain óite bekkúnore beca beci marfit ókkol goijjé hoódde, Zubaijjar party ókkole ine zana giyé. Te ar zin niki fiça háiye de fuain asé, mozlum Rohingya ókkol, ére ekzonor nam Muhammad Arfat, ar ekzonor nam óilde Muhammad Faisal, ar ekzonor nam óilde Muhammad Hasan, yar baade ar ekzonor nam óilde Kurban Ali. Ítara sairó zon báiya, buijjó né, ítarare fitthé de Zubaijjar party ókkole. Te yar baade sáñte sáñte ítarar ma zibá niki Cómcida hoódde asé, íbare yó beca beci marfit goijjé de ítara yían zana giyé. Te mattú adde fuaindóttu ítarattú gattú kún bái bái zor de yíano dahá giyé ére video mazé. Te kissú mozlum Rohingya bái ain ókkol ar mare óico maijjé de ziyán niki time table asé de asé, endilla November macór 3 tarikor din raitor 11:30 bazibo de tunor mazé ziyán niki address Block C03, buijjó niya, zibá niki head mazi Solim hoódde asé yá, yar baade sub mazi zibá asé de asé, íbar nam óilde Abul Kalam ne ki nam en hoilo, buijjó niya. Te zaga yíanor mazé ar zin niki maroiya asé de asé, ítara gunda ókkol, endilla 10-15 zon, 20 zon hañsé hañsé óibo, ítara mili zuli óre maijjé hoódde endilla zana giyé, ére maroiya zin niki asé de asé, Zubaijjar party, ére zibá niki Khairul Amin na hoódde asé, íte, ítar address hodún in hoiyé diyó asé, ar zon óilde Umor bole, yar baade ar zon nam óilde Idris, ar zon nam óilde Nur Muhammad, ar zon nam óilde Huson, ar zon nam óilde Zafor. Endilla in baade aró beca beci oforiso fuain endilla kemot ítarar gunda ókkolor fúañti mili zuli endilla gundagiri goré de, dahati goré de, manúic ókkolore zulum goré de endilla asé en hoiyóre zanaiyé. Te háir bái ain ol, e mozlum Rohingya koum ine beca beci zulum ókkol háiye decór mazé. Yar baade zulum hái baade Bangladecór mazé sirif nizor jannan basaibolla aiccé de ére yó. Ítarattú aró bos zalem ókkol ítara Rohingya koumore basaibo hoi uiththé, lekin Rohingya koumoré zulum gorédde dehá zar. Étolla bóli Rohingya koume dorhás gorédde Bangladecór hókumotor torfóttu gunda ókkole inor uore kanuni karwai goríbolla, ekcon loibolla bóliyore. Yar baade ar ziín niki Rohingya ókkole bút diyore húdu nohón, Bangladecór mazé ódode Rohingya koumor zimmadar ókkol tuillé de asé, tuáñrattúno inor uore ekcon ókkol lon saá, en hoiyóre hoóde dehá zar. Kiyólla itará din bodin, din bodin gundagiri ziín niki asé de asé, zulum ókkol Rohingya koumor uore bari zargói. Te ar ziínor zoriya aziya Rohingya koum bordac gorí no fariyore Malaysiat óite, Bangladecót óite, ikká ikká zaga ba zagar mazé Rohingya koumor dóra hár. Yar baade Rohingya koumottú házar házar ziín niki thiañ foicá aza faza accíl asé, bekkún BCTC ore aziya Rohingya koumottú ogór obari rasta rasta ziyóle ziyóle ói zagói foré, en hoiyóre Rohingya koum hoóde dehá zar. Te onorá só, aziya Rohingya koum Bangladecóttu din bodin, din bodin nizottú za kessú asé, in BCTC ore dalal ókkolore diyore Malaysia oinno oinno decór mazé zaibálla kucíc gorédde endilla foittó din, foittó din Bangladecór hókumotor torfóttu dórer. Onorá fotór mazé dekódde endilla ína, endilla 25 zon hañsé hañsé Rohingya koumoré goto haliya endilla Bangladecór BGB adde border guard police ziín asé, ín adde ziín niki doriyar lainor fulic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu mili zuli baade ziyán niki Baássara, Jumafara, Teknaf upozila hoódde asé, yiánottú basai loiyé hoódde endilla zana giyé, dalalor átottú endilla aró dui zon hañsé hañsé dalalo dóijje. Toi zibá niki Bangladecór BGBr boro, zibár nam óilde Siyamul Hók hoiyóre zibá asé, íbar torfóttu hoódde, ítarar torfóttu bóle endilla kessú malumat fai baade dalal ókkole hodún manúic ókkolore loi zai baade murar bútore izi bizi zongolor mazé raikké. Ínor babote ítara malumat fai baade murar elaka ókkolor bútore endilla dinor 2ttú dóra dóri ore 5-6 baza foijjonto endilla cómbaror din operecon solaiyé murar bútore. Te operecon solai baade 25 zon hañsé hañsé manúic ókkolore ítara basai loiyé, ziínor mazé maiyafuain, guri guri fuain, yar baade endilla kessú Rohingya ar kessú Bangladecít asé. Te moc ínore dóri baade Bangladecór hókumotor torfóttu tahakikat gorí saiyér ar dalal ókkole ítarare bail diyé de bóle, hoóde tuáñra hoóde eçé dukkót asó, ocántit asó, yáni tuáñra zodi bála gorí ore ham gorí faribá, bec bec thiañ loiyóre aró cántir sáte táki faribá, lorasora gorí faribá, baade hossá gorí ore añára tuáñrare loi zaiyum. E dhoilla bodhoilla miçá bail ókkol di baade ítara dalal ókkol íne Rohingya koumore loi zai baade eçé mura bútor golai dhoilla bodhoilla zai zulum gorí thiañ foicá usól goré ar lastottu ar oinno ar uggúa dalalore ítara bisi félai yáto boçot tulí de endilla ar yá. Te yar baade aró zibá niki Siyamul Hók hoiyóre Bangladecór BGBr border guard fulicor uggúa boro hoóidde asé yá, íbar torfóttu hoiyé de motafe endilla ziín niki goto haliya foóru 25 zon dóijje de asé, ín baade yó Októbor macór 30 tarikór din endilla 50 zon hañsé hañsé Rohingya de Bangladecíre, ziínor mazé guri guri fuain uddú asé, ítarare ódode adom biyari ókkole Malaysia loi zaibálla bóliyore ek zagar mazé rakkíl de, kintu basai loiyé 30 zon, mani 50 zon. Ín baade endilla Októboror 28 tarikór dino 50 zon hañsé hañsé ítara basai loiyé hoódde zana giyé. Toi ziín niki Októboror 28 tarikór din 50 zon hañsé hañsé Rohingya gura fuain, maiyafuain, morot fuain, 160 basai loiyé de asé. Ítarare yó ódode endilla ziyán niki Cílhali, Jumafara hoódde asé yá, yíanor murar bútore ítarare endilla dalal ókkole zoma gorí ore ek zagar mazé rakkíl de endilla en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade Bangladecór border guard fulic adde doriyar lainor ziín niki fulic asé de asé, ítarar torfóttu mili zuli baade yíantu kessú thaimor bútore buzí faijjó niya, 478 hañsé hañsé Rohingya ókkol, ziínor mazé morot fuain, maiyafuain, guri guri fuain, yar baade becbák Rohingya túra gorí ore Bangladeci manúic ókkol, ítarare Malaysia loi zaibálla bóli ore dalal ókkole murar bútore zaga ba zagar mazé endilla Bangladecór hókumotor torfóttu operecon solai baade hoyek dak gorí ore eriya 478 maincóre basai loiyé, ar sáñte sáñte 53 zon hañsé hañsé adom biyari ókkol dalal ókkol iyóre dóijje hoódde endilla zana giyé ítara. Te yar baade endilla aró Bangladecór hókumotor torfóttu, BGBr torfóttu, border guard fulic baade doriyar lainor fóuj ókkol ziín niki asé, ítarattú aró lagata operecon ókkol solai solai baade zeduggún niki adom biyari ókkolor, dalal ókkolor, dhoilla bodhoilla bizar ókkolor ektiviti ókkol soledde asé, iínore hótom goríbo en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu zana de dehá zar. Ar dhíkattú zodi añára diyan di saat din hoilé duniyar nozdikor mazé Bangladecór ziyán imej asé, yíano din bodin hóraf ói zargói. Kiyólla hoddé hoilé adom biyari ókkol, dalal ókkole manúic ókkolore loi loiyóre Endilla surha gorí gorí ore oinno oinno decór mazé ziín niki loiza fathá de asé de asé, ín din bodin Bangladecót bari zargói. Ar aksoriyot añára saidde hoilé manúic zoiya ziín niki asé de asé, ín becbák Rohingya ar kessú Bangladeci. Ar ziín niki dalal ókkol asé de asé, íinor mazé yó de aksoriyot Rohingya dalal adde ar kessú Bangladeci. Yar baade ar Bormar ókkoltún kessú Mog bagir torfóttu nelai diyé de endilla dalal ókkol dahá zar. Buzí faijjó né? Te hár bái ókkol, video lamba ói giyé goi, añí eddur mazé céc gorí dir. Oinno oinno hóbor hoórile házir ówa zaibo muminkattu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.